encantó como en este video. Bueno, sí, vean la idea de ti en Prime Video. Nació una comunidad de especialistas en relaciones imaginarias. Y ustedes me recomendaron ver Éramos Mentirosos en Prime Video. ¿Por qué? La estuve viendo y les vine a contar para no llorar solo. Me voy a morder la lengua para no spoilearles, pero uy, se imaginan que toda su vida sea una mentira. Una isla, una familia perfecta, un verano trágico y todos mienten. Solo que ayer me llegó un paquete de Prime Video y por eso es que estoy temblando. Vean esto. What? No sé si reír, llorar o buscar a los guionistas y pedirles terapia psicológica. Au, au, au. Imagínate. Ay, a ver. Vean. Prime Video no me deja mostrar spoilers. Les vendí mi alma y ahora tengo que obedecerles. ¡Ayuda! Mentira. Corran a ver Éramos Mentirosos antes de que algún lengua suelta se las cuente. Yo ya les advertí. Solo en Prime Video.